Wah, hai, lihat teman. Wow, di sini ada mainan teman. Lihat teman, ini ada buaya. Wih, Kalau dapat, ya montel tuh aku paham dulu. Susah, aku udah dapat tangkap. widih, dia siap gigit. Di sebelahnya ada huluk teman. Dia lagi latihan menembak. Wow, keren ya. Wah, huluknya kita masukkan dalam keranjang dulu teman. Widih, lihat teman. Wah, keren ya. Dia latihan menembak. Wah. Oke, kita masukkan keranjang dulu teman. Ya teman. Wow. Ini kita matiin dulu tombolnya. Wah. Nanti dia salah nembak ya. Oke, siap. Widih, di sini ada buaya teman. Lihat teman. Wow, ini buaya yang suka gigit. Wah, waduh, kita kena gigit teman. Wih, keren ya. Wah, balik buaya terdapat banyak mainan teman. Lihat teman. Wow, keren ya. Wih, wow, mantul dengan mainan warna-warni. Wah, keren. Oke, buayanya kita masukin dalam keranjang teman. Wah, keren ya. Hari yang baik. Wah, hai, lihat teman. Di sini ada. Ini ada lokomotif klasik. Mengelilingi berbagai macam mainan. Wah, keren ya. Oke, kita coba hidupkan teman. Pasti tampak keren ini. Wow. Wow, lihat teman. Oke, selamat jalan. Wah, keren ya. Mantap. Wah, hai, lihat. Di sini ada widih. Ini ada gerbong kargo, teman. Lihat, teman. Wow, keren ya. Oke, kita masih dalam keranjang gerbong kargonya, teman. Widih. Di sini terdapat ini ada forklift. Ini ya suka memindahkan barang-barang di gudangnya. Wow, keren. Oke, kita masih dalam keranjang teman. Lihat teman. Di sini juga ada. Wah, ini ada wheel loader. Keren ya, mantul. Oke, kita masih dalam keranjang teman. Lihat, di sini tidak ketinggalan teman. Di sini juga ada leaf loader. Wow, ini sama kayak forklift ya. Oke, mantul. Kita masih dalam keranjang teman. Widih. Lihat teman, di sini ada. Wow. Betul teman, ini ada mobil Pak Polisi. Wow, keren ya. Mantap. Oke, kita masih dalam keranjang teman. Lihat, di sini ada. Wow, ini ada. Lihat teman, ini ada truk tangki gandeng. Wah, keren ya. Mantap. Warna oranye dan putih. Mantul. Oke, kita masih dalam keranjang teman. Lihat teman, di sini ada. Wah, ini tidak asing lagi nih. Betul teman, ini ada mobil molen. It is designed for ease of maintenance and to reduce operating costs while maintaining productivity. Wow, keren ya. Oke, kita masih dalam keranjang teman, mobil molennya. Widih. Lihat di sana teman. Wow, ini ada. Betul teman, ini ada tank baja. Wah. Wow, ini tank leopard. Keren dah. Mantul. Oke, kita masih dalam keranjang teman. Lihat teman. Wow, di sini ada. Wah, ini sudah tidak asing lagi bagi teman-teman. Betul teman, ini ada si Tayo. Ayo selalu senang. Hai Tayo. Wah, keren ya. Oke, kita masih dalam keranjang teman. Widih. Lihat teman. Wow, di sini ada Wah,
Ini ada mobil jeep. Wih, kerennya warna hijau, mantul. Wah, hai, lihat di sana teman. Wah, ini terdapat widih. Ini ada motor cross. Wah. Kerennya warna putih dengan nomor lambung 16. Oke, kita masih dalam keranjang teman. Widih, lihat teman di sana teman. Wow, ini ada betul teman, ini ada motor sport Di angka 362,4 km per. Bahkan kecepatan ini mengalahkan top speed motor dari ajang balap lalu. Wah, kerennya warna merah. Oke, kita masih dalam keranjang teman. Lihat di sini ada, wah, ini ada, ini ada truk keren. Wah, kerennya mantul. Oke, kita masih dalam keranjang teman. Widih, lihat di sana teman. Wow, betul teman, ini ada mobil Formula 1. Oh, and Verstappen getting away better and has that inside line going into turn 1. Verstappen. Kerennya warna hijau. Wah, hai, lihat di sini juga ada. Wih, ini yang suka di ladang ya. Wih, membantu para petani. Betul teman, ini ada traktor. Wah, kerennya dengan gerobaknya, mantul. Ini lihat di sana teman. Wow, ini ada, wih, ini ada, wah, truk sampah. Kerennya warna hijau dan putih. Oke, siap. Wah, hai, lihat teman. Wow, di sini ada, keren banget ini. Wah, dia siap terbang. Wah, di sini ada pesawat tempur. Wih, kerennya teman. Wah, mantul. Oke, kita masih dalam keranjang pesawat tempurnya teman. Lihat teman. Wow. Ini ada mobil pak polisi lagi teman. Kerennya mantap. Oke, kita masih dalam keranjang teman. Ini lihat di sini ada. Wow, ada silinder. Mantap. Video, lihat teman, di sini ada, wah, ini ada mobil dump truck. Wah, With a 16-liter engine with 605 horsepower and keren. Lihat di sini ada, wow, ini yang suka membersihkan salju di jalannya. Betul teman, ini ada snow sweeper. Mantul. Widih, lihat di sana teman. Wow, ini keren banget ini. Dia membawa helikopter dan mobil beko. Wow. Wow. Lihat teman. Wih, ini ada mobil trailer. Wah, kerennya sangat panjang. Mantap. Kita masih dalam keranjang teman. Di sayap kanan terdapat, widih, ini ada robot Carpoli. Mantap. Wah, ini sudah tidak asing lagi. Kalau ada pembangunan, dia selalu hadir. Betul teman, ini ada eskavator keren. Wah, kita masih dalam keranjang teman. Widih, lihat teman, di sini ada. Wow, ini ada mobil balap. Betul. Lihat di sini ada, wow, eskavator hammer. Mantap. Wah, di sana lihat teman, ini ada, betul teman, ini ada mobil ambulan. Wah, kerennya. Oke, kita masih dalam keranjang teman.
Lihat teman, di sayap kiri terdapat, wow, ini ada mobil balap. Mantap, keren. Widih, lihat di sini ada, wow, ini ada mobil SUV. Bahasnya ke arah lebih baik mana sih antara Rocky atau Kerennya warna merah dan hitam. Wow, ih, Widih, lihat di sini ada, wow, ini ada eskavator capi teman, atau eskavator gravel ya. Wow, keren. Oke, kita masuk di dalam keranjang teman. Wah, kita parkir di sini aja teman ya. Mantul. Widih, lihat ini ada eskavator. Mantul. Wih, yang terakhir teman, di sini ada, wow, mobil patroli Pak Polisi. Mantap. Oke teman, sampai di sini dulu video kita kali ini. Sampai jumpa di video selanjutnya. Bye bye teman pom pom.